família, kre nhos manu ku un MC Modi ki nhos sta família? Sta tudu dretu família? Antis di nu kumesa mi família, inskreve na kanal i ativa sininhu di todu notifikason pa nhos ser notifikadu tudu bes ki N posta vídiu li na kanal Família, dja bu skreve na kanal? Dja bu kumenta? Dja bu partilha? Nton seja benvindu na nha kanal Kre nhos manu ku un MC família Oji nu sen fala di novu múzika di sinhor Sinhor, sinhor, sinhor do Jiti MC Tranka Fulha, Senhora do Hit, Dés ke lansa kel múzika Ramedi Kornu, Tranka Fulha ka para. Tudu múzika ke lansa é hit, hit. E kaba di lansa novu son dia 19 ke pasa, djuntu ku Mito Kaskas, múzika txoma Ben Ben Brinka, Mamá Papá. Nton gosi li dja kaba di anúnsia ma dia 5 di julhu li ma e ta lansa novu son. Ki novu nomi di kel son li Txoma superason. Sima bu sabe tranka fulha ten stadu kada vez mas ta traze kuza mas mas top. Dipôs di txora, dipôs di sufri, dipôs di pasa mal, oji dja vense. Dipôs di txora, dipôs di sufri, dipôs di pasa mal, oji dja vense. Nhos fla-m si nhos ta aguenta, tranka fulha na steti, ten orgulhu di nhos, é nhos ki ta ben pa li. Sema kes videoclipe ki pasa ku Preto Show, ku Mito Kaskas, Mito Bozon, múzika foi gravadu videoclipe la na Portugal. Tranka Fulha kaba di anúnsia ma dia 5 li ta sai si novu trabadju intituladu Superason ki ta fala un poku di si trajetória, kuze ki el pasa na vida ma oji Ma dja vense tudu kel obstákulu ki el ten stadu ta trilha. Bu ta intende? Tudu kel obstákulu ki el ten stadu ta atxa pa kaminhu sima se ma tranka fulha. I é un artista ki staba en asenson, es ka leba-l Gamboa. É un kuza ki foi tristi. N sai ma ti inda mi ta xinti kel kuza li pamodi es devia leba-l Gamboa, es ka leba-l i es toka se múzika duranti tudu festival di Gamboa. Sima bu sabe, Tranka Fulha é un artista ki kada vez más sa ta kria, sa ta inova ku se mural, ku se umildadi, el ten stadu ta leba se karera. A lon a altu más altu nível ki el ki el puder. Kada dia ve más el sta ta alkansa novus obujetivus, novus orizonti ku se múzika. N ta spera ma kel múzika li ta atinji tudu spetativa ki el ten stadu ta pensa ô ki el stadu ku se ekipa sta sunha na múzika. MC Tranka Fulha ten stadu ta faze bons trabadjus i bons kolaborason i grandes kualidadi na se múzika. Kel-li ki é inportanti, un múzika bon kualidadi, un videoclipe bon kualidadi, un trabadju ben elaboradu pa ekipa di Tranka Fulha ku Tranka Fulha, rapaz sta di parabéns mésmu. Kada vez más es ten stadu ta mostra ses kriatividadi dentu di múzika i fora di múzika i na palku, é kel-la ki artista ki ta forma artista Tranka Fulha, ok família? Kel-la ki nhos manda pa un MC, kel-la é un brevi vídiu sa fla nhos ma superason di Tranka Fulha ta sai en brevi na merkadu. Nhos fika ligadu, mo tomada, moda tilivizon, 24 ora pur dia, moda internet, tudu mundu konekitadu pa spera ma kel superason li, kel teaser ki Tranka Fulha kaba di solta li, dja N odja ma son ten bon vibe, ma son ta ben ku txeu imuson, sa ben na kel pegada. Di fala txeu situason di senas ki ten stadu ta pasa na vida en global di tudu pesoas ki ta sunha altus ki ben la di baxu ki oji dja vense sima tranka fulha ok nu ta spera ma nos tudu nu ta vense un dia kila nhos manda pa un MC di korason nu sta djuntu un abrasu familia ka nhos skese di skrebe na kanal di kumenta partilha i sisti kel video ti fin si bo ki sisti kel video ti fin obrigadu obrigadu nu sta djuntu di korason 3F for life nha manu nu sta djuntu ok thanks ok. Novu stori tranka fulha superason já já na tudu plataformas é nhos.